Malɛ. Kɛn buak ca̱ŋ mɛ. Ani ta lɔaac mi di̱i̱t in wi̱c kuäär kɔn ka̱m gua̱a̱th mɛ. Ɣöö banɛ ruaacni kɛ manɛ kɛ bɛ leŋ. Kä kuɔt tɔ ran in ŋi̱i̱c kɔrɔ kɛ jɛ. Nin banɛ lat in walɛ nɛmɛ banɛ ruac kä ŋi̱i̱c in bädäkdiɛn. Kä kui̱c in kɛɛliɛn. Ca wee kä Tham. Kä Tham kui̱c in kɛɛliɛn. Jɛn bi kɔn ruac liŋ kɛ kui̱dɛ mɔ. Jɛn banɛ lat ɔ rɛy juɔk kä nɛmɛ kɛɛliw. Ɛn täämɛ ku kɔn lɛ tekä min banɛ la̱r ɔ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Min banɛ tuk kɛ kui̱n kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Min bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan. Jɛn min bi kɔn liɛŋ kɛ kui̱dɛ kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɣän yɛn i̱ diaal ni tekä lany. Lar yɛ ta lɔaac mi di̱i̱t. Ko cia ben kä lany. Ko ban thuk kuäär kä Kuɔth tin gɔw. Banɛ kɛ ben liŋ. Kɛn tin yuɔk kɔn kä kɛn tin gaŋ kɔn. Rɛy gɔaa mɛ kä bum kɛn kɔn bä. Ko banɛ wä tiam kɛ kɛ. Ya, mɛ rɛwdɛ. Lar yɛn diaal. Ta lɔaac gua̱thnikun diaal go̱o̱li. Buɔ̱mnɛ kä cuɔmnɛ rɔ kɛ ɣöö banɛ thuk Kuɔth ti gɔw banɛ kɛ lat. Ce̱tkɛ min ŋi̱eec kɔn rɔ kɛ kɛ kä kɛ lithini diaal dee ka̱m kɛ kɔn ti. Ɣän bi kuäär Kuɔth bɛ kɔn bo̱th banɛ laŋ. A jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱l lony kɛ pi̱i̱ni. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tik. La̱r ji̱ luɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Kui̱ gɔɔy kädu kuäär, kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy buɔykä mi ci ka̱m Kuoth mi dikɛ bak piny ɛmɛn täämɛ. Kä ci kulɛ ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bakɛ thuk ti gɔw ti ti bakɛ kɛ liŋ. Ɛn rep nɛy kɛ liŋ mi ro̱ŋ, kä kɔ kääp nɛy kɛ yiëë, kä käm ni kɔ pɛl thiek kädu. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tin bakɛ ko̱t tɛr kɛ kɛ. Rik diaal tin tekɛ kɔ. Lathɛ kɛ tet kädu Kuoth cak. Cuath kɛnɛ liaw kɛ nyiŋ jeth kä lɔaac diaal. Bum nɛy, kä luäk nɛy, rɛy cuckä, kä gaŋ nɛy, kɛ gua̱n jiäkni. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny kua̱r. Ɛn bo̱o̱thä kä mɛ bä latdɛ. A bä raar thokdɛ a la rietdu. Ka liɛŋkɛ a la rietdu mi ci ma duŋdɛ. Thank you, Lord. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di. Ɛnɔnɔ. Banɛ wä kä min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ŋuan mi ce̱tkɛ min canɛ liŋ. Ruac kɔn kɛ kui̱c mɛ kä Tham. Kui̱c ca lar kɔn. Ya, ɛ ruac mi gɔaa. Mi bi kɔn dhil luäk. Pɛrɛ bä kɛ ruac ci ca lat kɛ juɔk ki ci wä. Kɛ ruac ci ca lat kɛ juɔk ki ci wä. Ya ruac kɔn kɛ kui̱ tuk ruacni go̱o̱kä. Kɛn te ruac kɔn kɛ kui̱diɛn. Na canɛ kɛ liŋ kɛ ŋi̱eec kɔn ji̱ kɛ ka̱m kɔn. Ɛn walɛ ni mɛ bi kɔn ruac kɛ Tham kui̱c in kɛɛliɛn. Kiɛ pek in kɛɛliɛn. Jɛn bi kɔn ruac liŋ kɛ kui̱dɛ mɔ. Min ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan. Ya, ɛ riet mi gɔaa mi la kɔn a liŋ ni ciaŋ kä Baibol. Ɛ riet mi gɔaa la kɔn a liŋ kä Baibol ni ciaŋ. Ɛ jɛn min go̱o̱r kɔnɛ. Ɛn go̱o̱r mi kuäran ni Kuoth ben. Lut ni ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn kɛ jɛ kɛɛl. Cäŋ ci kɔn diaal bi te rɛy tëëkä kɛ gua̱a̱th in bi jɔɔc kɛ Yecu Kritho. Ŋotɛ ba kɔn jiɛc li̱th bä banɛ wä te kɛɛl kɛ Yecu ro̱o̱l nhial. Ɛn ɛ wanɛ mɛ min banɛ rɔm kɛ wi̱dan bi kɔn jek kä Revelation kä Nyuuth cio̱kä 14. Ɛŋu ca lar kɔn ɛ Nyuuth cio̱kä 14? Ɛ jɛn i̱ cuŋ ruath dhɛl Kuɔth wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn. Cuŋä kä ruaadɛ, ruaad dhɛl Kuɔth, wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn. Ey, tëë nɛy ti cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ca wee cuŋä kä bathdɔɔri ti kuɔr kɛl, wi̱cdɛ 44. Kɛn bathdɔɔri ti kuɔr kɛl, wi̱cdɛ 44 ni tɔ. Ca wee ca ciöt Kuɔth gɔ̱r nhiam ka̱a̱ndiɛn. A kɛl mi dee loc kɔn tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kä mɛ ca lat ɛ wanɛ mɛ. Dee kɔn diaal moc kɛ tɛ̈th lɔaac kɔn gaat Kuɔth kiɛ nyiee Kuɔth. Ɛn dee kɔn moc kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Dee kɔn ɛ go̱r banɛ ŋa̱c ɛŋu gɔ̱r Kuoth ɛ. Ciöt nɛɛni ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ 44. Ca kɛ kuɛn ti kɛ thuk duëli ti ca lar i̱ dee kɛ ka̱m raath. Ya mi lot Kuoth ɛ kɛn i̱ ti bathdɔɔri ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ 44 ti. Cikɛ gaat Ithɛrɛl kɛ dieth. Kɛ gaat Ithɛrɛl kɛ li̱eŋ ruac Kuɔth. Kɛ gaat Ithɛrɛl kɛ li̱eŋ ruac Kuɔth. Cikɛ gaat Ithɛrɛl kɛ dieth riɛm. Ruac Kuɔth canɛ liŋɛ, cɛ kɔn jakä gaat Ithɛrɛl. Kä nɛy ti te canɛ liŋ ti wanɛ mɛ. Kɛ nɛy tin ba kɛn kɛ ben Yecu ɛ rɛwdɛ. Bikɛ kɛn thuɔ̱k nɛɛni tɔ̱tɔ̱ kärɔ̱. No, ciɛ thuɔ̱k nɛɛni tɔ̱tɔ̱ kärɔ̱. Luɔt kɛ ni dee tin ba ji̱ kɛ tëk cuŋ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ gua̱a̱th in bikɛ Yecu tin bi ben Yecu nɛn. Ɛŋu kä Kuoth ɛ lɛ go̱o̱r nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱? Ɛŋu laar Kuoth nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ? Ko̱n nɛy ti kɛ nɛy tin ca thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k. Thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn kɛ warɛga ëë cɛ ka̱m Jɔ̱ɔ̱n kä Patmos. Kɛ thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ ti ba nyuɔk kɛ li̱eŋ rɛy ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth cɛ jiääk tëëkɛ dup ti ca ya̱r kɛ jɛ ɛ gua̱n jiääkni. Ca tha̱a̱ŋ nath ɛ yɛ lua̱ŋdiɛn. Ɛn ɣöö dee kɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ɛ pal Kuoth. But ciɛ lua̱ŋdiɛn, ɛ lua̱ŋ gua̱n jiääkni min yɛr duŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö cɛ jɛ nhɔk i̱ bɛ te nɛy ti ŋuan ti bi ruac Kuɔth liŋ kɛ ni̱n guur i̱ ti̱ti̱. Canɛ ŋa̱c ɣöö kɛn thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k lɛt kɛ. Ɛ jɛn kueth, ɛ jɛn thiecdan nhiam ɛnɔmɔ. Ɛn ɣöö ɛŋu gɔ̱r Kuoth ɛ ciöt, ɛŋu gɔ̱r kɛ ciöt Kuɔth nhiam ka̱n nɛɛni ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ 44 kɛ jɛ mɔ. Ba nɛy ti nhiam ka̱ndiɛn moc kɛ piɛl. Bi tha̱a̱ŋdiɛn li̱w. Ba kɛ näk kɛ nyier nyier kɛ ruac Kuɔth. But nɛy tɔ ba kɛ jek tɛɛkɛ. Ɛ wi̱i̱ ran kä kɔn ɛn ɣöö bi te rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Thiec rɛwdɛ. Ɛn nɛy gɔ̱a̱r kɛ kɛ, ka̱n kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. kɛ nɛy ti̱ti̱. Nɛy ti bikɛ te rɛy ŋäth kä ce̱tkɛ min ca lar kä Nyuuth ciök 14 bäth 1 in pac kɔn ɛ kuɛn. Kɛ kɛn nɛy tin cikɛ kɛn nɛy tin ba kɛn kärɔ̱. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ca pekdiɛn dee luäŋ kɛ kuën. Ti bi kään. Tëë ci li̱w kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ku ba kɛn diaal jiɛc li̱th. Kɛ tëë ca näk. Ɛ nɛy ti luk kɛ ruac Kuɔth. Kɛn diaal ca pekdiɛn bi luäŋ kɛ kuën ce̱tkɛ min ci Baibol ɛ lar. Kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn nɛy diaal ti min bi kɛn jek ka̱n tëëk nɔmɔ bi kɛn jek kɛ ŋa̱th in thuɔ̱k kɛ li̱eŋdiɛn kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Te nyuak kɛ kɛ lat ti kɛ gua̱a̱th guut kɛ nɛmɛ. Bi kɔn di̱t ɛ wä liŋ kä nɛy tin bi lat. Kä gua̱th kɔ̱kiɛn diaal ti a wä nikä cäŋ kä dhie, cäŋ kä bäkɛl. Bi kɔn kɛ liŋ kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛn thiec rɛwdɛ nɛmɛ. Bɛ tuɔɔk kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö ba nɛy ti ba dhɔr 144. Ba kɛ dhil kɛ nɛy tin ca luel Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti bi te teekä ce̱tkɛ mëë ci Jɔ̱ɔ̱n duɔth teekä. Mi na̱k kɛ jaak tin kɔ̱kiɛn. Jɛn thiecdan in rɛwdɛ. Thiec in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö ɛŋu päl Kuoth ɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ? A cä kɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö dee kɛ ben Yecu cu lip kɛɛl kɛ kɛn nɛy ti̱ti̱. Ŋu kɛn nɛy ti tɔt a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bi ben Yecu nɛn. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ kulɛ jiɛc ni rɔ li̱th. A ca Kuɔth mi ce̱tkɛ nɔ. Ca wä cäŋ mɔ mi wee wä tuɔɔk ŋa bi kɛn cäŋ mɔ. Ku te mi bi tuɔɔk. A ruac Kuɔth jäl kɔn thi̱n tämɛ lak lak. Thilɛ rik ti bɛc bɛɛc ti ji̱ kɔn kɛ kä ɣɔw. Ko ciaŋdan kɛ ɣɔw wi̱i̱ kɛɛl. Cäŋ bi ciaŋdan gua̱c kɛ ciaŋ ɛ tekɛ ɣɔw ɛ. Ɛŋu bi tuɔɔk? Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ luäär ce̱tkɛ min ci Baibol ala. Bikɛ diɛɛr rɛy ŋäthkädiɛn. Amäni nɛy tin ca lɛy bä. But bi Kuoth ni̱n tin bi rik kɛ tɔ̱ ben kɛ bɛ kɛ jakä kui̱. Nɛy ti tekɛ ruɔt. Ce̱tkɛ min ci Yecu jɛ lar. Bikɛ dhil te kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu rɛy cieŋ Kuäär kädɛ. Ya Kuoth min cɛ rialikä kɛ kui̱dɛ. Tëëkɛ biɛl. Dɔ̱ŋ kɛn nɛy ti ŋuan kɛ dup ti gööl ɛn biɛl ɛmɔ. Ɛn biɛl in tekɛ Kuoth ɛ biɛl mi cɛ rialikä kɛ luɔ̱ŋdɛ. Kä ci wä guic mi di̱i̱t. Amäni tha̱a̱ŋ ji̱ ŋäthkä bä ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö tëëkɛ luɔt. Ci kɛn ɛ guic ɣöö tëëkɛ luɔt. Guic kɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱r mi thia̱k thia̱k. Mi dee pal in pal kɛ na pɛrɛ thilɛ mi la gul thi̱n. Ɛn pɛrɛ kä ca nɛy ni tin kɔ̱kiɛn kä Kuoth cɛ dee mɛ pa̱a̱. Kuoth go̱o̱ri jɛ bi kɔn liŋ ni min cɛ lar. Biɛl lɔ̱ŋädɛ ɛ jɛn biɛl in ci ŋun ɛn ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r ɛ nɛy diaal tin bi wä cieŋ kuäär kädɛ. Ku la biɛl ŋu? Ku la biɛl ŋu ɛn biɛl ɛmɔ? Ɛ biɛl ca̱ŋ lɔ̱ŋ kädɛ. Ɛ biɛl ca̱ŋ lɔ̱ŋ kädɛ. Ɛ jɛn la biɛl ɛn bi ni go̱o̱r Kuoth ɛ bi ni diaal ɛ guɔ̱ɔ̱r. Sit down. Mama. Kuoth tëëkɛ cäŋ lɔ̱ŋ kädɛ cɛ rialikä ala biɛl kä nɛɛkɛ. Kä ŋu ci cɛy-tan kulɛ la̱t kɛ ɣɔw? Kɛ go̱o̱ri jɛ bɛ rɔ pa̱a̱r kɛ Kuoth. Cɛ rɔ moc kɛ biɛl bä. Biɛl in tekɛ Kuoth kɛ ni̱n bärɔw. Biɛl in tekɛ cɛy-tan kɛ ni̱n bärɔw. Baibol in kuɛn kɛ ɛ jɛn ruac in ci Kuoth ɛ gɔ̱r. Gua̱thnikiɛn diaal ɛŋu la dɛɛw? A Baibol bɛ te nɛy ti ŋuan ti ba deceive kɛ ni̱n guut kä ti̱ti̱. Ba kulɛ deceive kɛ ŋu? Min bi kɔn a ŋäcɛ ba kɔn ciɛ mi jiääk. Ɛn ba kɔn deceive kɛ jɛ mɔ. Ɛ mi gɔaa mi bi wä kɛɛl ci ni kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Min bikɛ da̱a̱k ɣöö nɛmɛ lar Kuoth kɛ thokdɛ. Nɛmɛ lar raan ɛn ɣöö ba cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ ni̱n bärɔw puc. Duŋ cikɛ ni̱n bärɔw diaal go̱o̱r Kuoth kɛ tɔ̱ te Kuoth kɛ cäŋ kɛl kɛ rɔa. Mi cɛ rialikä mi cɛ nyin kɛ te nhɔkɛ. I̱ bi nɛɛkɛ jɛ ŋa̱c cɛ kɛ la̱th thi̱n. Cɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ cɛ poth kä cɛ lɛy. Mi moc wi̱c muɔ̱ɔ̱rɔ kɛ cäŋ mi bi lɔ̱ŋ kɛ jɛ mi pɛrɛ kɛ cäŋ Kuɔth. Cɛ puɔth dee jek kä cɛ ley dee mi jek. Kɛ ɣöö ram kɛ ley naath ɔ kä jɛn puɔth naath. Kä nɛy ti kɛ kɛn nɛy tin ci biɛl a ci kɛn ɛ bi guɔ. Ci kɛn ɛ bi guɔ. Cikɛ Ci Kuoth a lar kä Nyuuth cio̱kä 24, cio̱kä 20 bäth 4. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti ka̱n ley pal kɛnɛ cätdɛ kä ka̱n biɛl jek te nikiɛn kɛnɛ nhiam ka̱ndiɛn. Kɛ kɛn nɛy ti bi rɔ nyɔk kɛ tëk. Kɛ kɛn nɛy tin ba jiɛc li̱th kɛ jiɛc li̱th ɛ nhiam. Ani nyɛ maari kä dämaari. Guɔ̱ɔ̱n mi ci Kuoth a lar. Cu guur mi la raan ɛ jɛn guur ni min ci Baibol ɛ lar. Latɛ jɛ ci duŋdɛ ɛ duŋ Kuɔth. Ani guɔ̱ɔ̱n jɛ. Ciök ɛmɔ mi liɛ wä kuɛn, li liɛ kuɛn ɛ gɔaa. A jɛn puɔ̱t in ca puɔl ley ɛn ɛmɔ kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ley pal kä kɛn kɛ cät ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä ka̱n tetdiɛn moc kɛ biɛl kä ka̱n nhiam ka̱ndiɛn moc biɛl. Tin ba lat dɔ̱ŋ biɛl ca bi gɔaa nhiam ka nath. Biɛl ba duɔ̱ɔ̱r mi bi te cär kädu mi ti̱i̱t ni jɛ. Ce̱tkɛ min ci Kuoth kɔn jiök i̱ tiɛt te cäŋ lɔ̱ŋkä mi te cäŋ dɔ̱diɛn mi wä kɔn a ka̱p rɔ mi ti̱i̱t kɔnɛ ciɛ duŋ Kuɔth. A cäŋ ran mi cɛ rialikä kɛ buɔ̱m wiecdɛ. A puɔ̱ny kɔn dan diɔ̱k tin bi kɔn wä thi̱n kɛn tin. Kɛ cäŋ buɔ̱ny kɛ raan tëëkɛ mi la raan a jek kä Kuoth. Min lo̱k Kuoth a käm nɛy diaal tin ca buɔ̱ny. Kä ka̱m biɛl yieekä. Ɛn biɛl yieekä nɔmɔ. Ɛ jɛn min bi jɛ kulɛ nyoth ɛ ji̱n duŋ Kuɔth. Mi rɛlɛ. But ciɛ wä cɛ dee thuk. Bɛ te rɛydu kɛ ŋa̱th mi thilɛ ŋa̱th. Bɛ rɔ cuɔth jɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ rɔ cuɔth jɔ̱ɔ̱r ɛ määth wi̱i̱ kä nɔɔni rɔ kɛ Kuoth. Bia jek kä Ephesus cio̱k 4 bäth 3, bäth 13, I mean. Mi cɛ jiɛɛn rɛy ran ci ran Kuoth bi tim. Ɛ tëëkädɛ. Bɛ la̱t ni ti ce̱tkɛ mëë ŋot ɛ ɣɔaa. Ku ca min ci Kuoth ɛ ka̱mɛ ca thuk rɛydɛ ɛ Cɛytan kɛ lät jiäknikɛ. Jɛn puɔ̱nydan nhiam mɔnɔ mɔ puɔ̱ny rɛwdɛ. Ɛŋu moc Kuoth la̱a̱tkɛ kɛ biɛl kɛ jɛ mɔ? Ya banɛ kɔn wä kä mi a wanɛ mɛ. Lam ni Ezekiel cio̱k 9 bäth 1 wä kä 6. Ŋu lätdɛ kɔn ɔ? Kä Ezekiel cio̱k 9 bäth 1. A wä kä 6 ɛ jɛn inɛ. Kä cua Kuoth liŋ ciötdɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t wëë i̱, bia wanɛ mɛ yɛn tin ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk. A te ram mi yio̱w ko̱rɛ tetdɛ. Kä cu wuni da̱ŋ bäkɛl kɛny raar kɛ thok ɛn te nhial mi lot ni kui̱c caam. A te ram mi yio̱w ko̱rɛ tin bum buɔ̱ɔ̱m tetdɛ. Kä te rɛydiɛn kɛ wut mi cieŋ bi̱i̱ mi ca mɛn, mi ca tak agɔaa. Kä te duŋ gɔ̱rä gekädɛ. Cukɛ wä rɛc kä cukɛ wä cuɔ̱ŋ gekä yi̱kä cikä min yan. Kä täämɛ cu wuɔ̱t Kuɔth Ithɛrɛl rɔ jiɛc nhial kä ley tin tekɛ gɔ̱k. Gua̱a̱th in lät in la tëë thi̱n. Kä cuɛ wee nikɛ thok luaak Kuɔth. Kä cu Kuoth Nhial wut in te kɛ bi̱i̱ mi ca tak a gɔaa. Kä te kɛ duŋ gɔ̱rä gekädɛ cɔl. Kä cuɛ jɛ jiök, wër jäl rɛy wec kä Jɛrusalɛm. Wër moc nhiam nɛɛni tin jak lo̱ckiɛn kä pär kɛ kui̱ jiäkni diaal tin la̱tkɛ kä Jɛrusalɛm kɛ biɛl. Kä min thaak liŋ cuɛ nɛy ti kɔ̱ŋ jiɔki wiaa jalɛ rɛy wec kɛ kɔr wutä mɔmɔ. Wiaa na̱kɛ naath kä cuarɛ raan päl kä cuarɛ tekɛ nhök kɛ raan. Na̱kɛ dɔ̱ŋ wuni kä na̱kɛ dɔ̱ŋ män. Kɛnɛ na̱kɛ dɔ̱ŋ wuni kɛnɛ män. Kɛ ŋuɛ̈tni wuni kɛnɛ ŋuɛ̈tni män kɛ gaat duŋdɛ ɣöö cuarɛ nɛy tin tekɛ biɛl guäär. Kä tuɔɔkä jɛ ni luaadä. Ɛ jɛn cu kɛnɛ tok nikɛ di̱t tin te thok luaak Kuɔth. Nɛy diaal tin te rɛy wec kä Jɛrusalɛm bikɛ kän ni kɛl kärɔa. Ani nɛy diaal tin jak lo̱ckiɛn kɛ lät dui̱rä. Nɛy diaal in ci lo̱ckiɛn jath kɛ jiäk diaal ti la̱t kɛ rɛy wec kä Jɛrusalɛm. Ca kɛ kuɔm lia̱a̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ biɛl mɔ jek. Amäni ni̱n go̱o̱r kä te bey ti bä. Te naath bi biɛl jek, biɛl ŋäth kä mi ca bi guic nɛy tin kɔ̱kiɛn. Bɛ pa̱a̱r ni kɛ cuɔk lithni, bot lɛm bɛ ri nyiee da̱ŋ gua̱th. Banɛ kulɛ wäni. Mi canɛ biɛl Kuɔth bi jek. Biɛl Kuɔth ba tuɔk kɛ ŋa̱th rɛy nath. Kä ciɛ ŋa̱th lɔr kä baaŋ. Ɛ ŋa̱th kä min ci Kuoth na jiök kä la̱t ni nɛmɛ. Ani ci Kuoth kɔn lip duɔ̱ɔ̱p. Cɛ kɔn la tin bi tuɔɔk. Cɛ kɔn la dup diaal tin dee kɔn rialikä kɛ ɛ ti kɔn. Mi canɛ li̱w cikɛ duɔth kɛn to diaal to. Banɛ tin go̱o̱r Kuoth kɛ tuɔɔk kɛ la̱tni kiɛ kɛ ŋa̱th ti kɔn tɛɛkä. Ɛn biɛl ɛmɛ, ɛ biɛl mi nyuɔn ɣöö ɛ nɛy ti ca moc biɛl ti kɛ nyin Kuɔth ti rɛlɛ. Ni ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n. Biɛl tɔ lɛtkɛ. Do̱ ca ri̱wdiɛn luɔtdiɛn ŋäc a gɔaa. Ɣöö lɛtkɛ di. Ɛn dee biɛl nɛmɛ ba ŋa̱c kɛ pal i̱ go̱o̱li. Cäŋ lɔ̱ŋ kɛ biɛl Kuɔth. Ɛ du ɛ lɔ̱ŋ Kuɔth. Kä romɛ kɛ Saturday. Kɛ kuën nath. A cia kuën Kuɔth. Kuɛn ji̱ ɣɔaaɛ. Kuɛn ji̱ Kuɔthɛ. Kɛ kuɛn Kuɔth ala cäŋ ala bärɔw ni̱ni. Mi lɔ̱ŋ kɛ Kuoth. Kuɛn ji̱ wa̱a̱ ɛ. Cäŋ lɔ̱ŋ kä ji̱ wa̱a̱ ɛ cäŋ in jol kä juɔk. Ala Sunday. Kɛ kuën nath. Kuoth tëëkɛ sɛny. Sɛny Kuɔth. Sɛny in ci Kuoth rialikä la duŋdɛ cäŋ lɔ̱ŋädɛ ca cäk duɔ̱ɔ̱p. Ko ram mi lätdɛ ɛ jɛn mi wec kɔn tëk kɔn walɛ. Kä jɛn bi kɔn kɛn ɔ ɛ duŋdɛ mi ca bi woc ram mi tekɛ ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛn ni ram mi gua̱c kɛ Kuoth mi gua̱n tɛɛr Kuɔth ɛ jɛn bi rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi gua̱c kɛ min ci Kuoth ɛ lar. Mi go̱o̱r kɔn ka̱n. Go̱o̱r ni ti duŋ Kuɔth in cɛ lar. Jɛn banɛ liŋɔ, kä jɛn banɛ guɔ̱ɔ̱rɔ, kä jɛn banɛ luɔthɔ, kä jɛn banɛ ŋɛthɔ, kä jɛn banɛ nhɔkɔ. Ɛŋu lat jɛ Kuoth ɛmɛ jɛ mɔ ɛ kath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn? Jɛ Kuoth ɛ bee bi kɔn ɛ liŋ. Kä Nyuuth cio̱kä 7 mi lätdɛ kɔn bi kɔn liŋ wanɛ mɛ. Kɔnɛ ka̱n kä bäth 1 wä kä 3. Cɛ lar inɛ kɛ kɔr kä mɛmɛ cua jak nhial da̱ŋ ŋuan nɛn cuŋɛ pek ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Gel kɛ jɔam guic muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ ŋuan jɔk. Kɛ ɣöö bi thil jɔam mi put wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bar kiɛ jɛn. Ɛŋu dee tuɔɔk mi ci ɣöö thil jɔam mi put thi̱n? Kɛ gua̱a̱th ci jääk mi rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ mɛ. Kɛ jaak da̱ŋ ŋuan ti cakɛ ka̱m lua̱ŋ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ ɣöö bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɔmdɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ jɔm tin ti lot Kuoth kɛ mɔ ɛn ɣöö ba kap cuɔ̱ŋ. Kɛ jɔm ko̱ri tin dee ruac Kuɔth pen cuɔp gua̱a̱th in go̱o̱r ɣöö bɛ cuɔp thi̱n. Ko̱mi cɛ tuɔɔk ni kɛn gua̱a̱th dee ci jääk mɛ rɔ jiɛc kɛ jɛ. A ɣöö pen kɛ jɔm guic muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ ŋuan puɔt. Dɔ̱ŋ ci kɔn dee lɛ te rɛy Kuɔth kɔn ri̱c ɛmɛ. Amäni ti cɛ ci wä. Liŋ ni min ci jääk Kuɔth in ca jäkä kɔriɛn min cɛ ben kɛ jɛ. Kä bɛth 2. Kä cua jääk nhial dɔ̱diɛn ɛn wëë nhial kä kɛn ca̱ŋ. Kä tëëkɛ thɛny Kuɔth in tëk. Kä cuɛ jak nhial da̱ŋ ŋuan tin ca ka̱m buɔ̱m kɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar däk cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t. Ɛn jääk cɛ wee cuarɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ bar kiɛ jɛn däk. Amäni mi wakɔ la̱a̱t Kuɔth da nhiam kaandiɛn wä moc biɛl kiɛ thäny. Thäny ɛmɛ mi kɛn ɛ tuɔɔk rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Ca ko̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin bi naath yar, bikɛ bar yar, kä bikɛ jɛn yar, kä bikɛ ti diaal yar. Cakɛ bi nhök ɣöö bikɛ puɔ̱t. Ca thok ɛmɛ la̱t kɔn cɛ tuɔɔk dikɛ gua̱a̱m mi ci naŋ. Dɔ̱ŋ ci run ti kuɔr te wi̱c cikɛ wä. A jɛn kualɛ cɔl lɔ ɣöö tëëkɛ mi lat jɛ advantage ɛ. A thok mi waŋ mi bäkɛ Kuoth a jɛn thok kɛ kämɛ Jɔ̱ɔ̱n kä Patmos. Ciɛ mi rial advantage ɛ kɛn kɛ ca̱riɛn. A mi ci Kuoth a rialikä. Wä bi dhil tuɔɔk in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi guic kɔn ri te ci tuɔɔk ti kɛn gua̱a̱th run kä mi pac wee kiɛ run da̱ŋ rɛw ti ci wä ti. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiääk. Ɛŋu ci kɔn ɛ nɛn ɔ min jiäk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n? Cɛ te ko̱ri ti di̱t ti dɛk naan ni thukiɛn thi̱n thil mi latkɛ. Ko̱ dɔ̱ma kɛl näk ɛ pek kɛl. Kä dee kɛ tiec ti ŋuan. Cɛ tuɔɔk ni dhɔran kɔn ɛ ti ruac ci. Ɣöö ci ciaŋ jiääk cɛ tuɔɔk. Kɔn ɛ diaal in tekɛ ji̱th kä nyiŋ Baibol kä ŋa̱cni ɣöö cɛ ben Yecu ɛ rɛwdɛ cɛ thia̱k. Aŋa bi mal i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti luäŋ kɛ mi lät ɛ kɛ mɔ? A Kuoth bi kɛn a ɣɔ̱n ciɛ lät kɛn mal pɛl kɛn rɔ. Ba wä la̱t ni ca̱a̱p kɛ kɔr mal kä tɔ̱tɔ̱. A jɛ riɛk kɛn ti kɔn thi̱n nyɛ maari kä dämaari. Car ni wäth kɔn kɛ mi la duŋ Kuɔth. Cua ni wäth kɔn car kɛ min ci wä wä rialikä. Ɛn ɣɔw mɛ kiɛ ɛn piny ɛmɛ ɛ jɛn ca kɔn kueŋ thi̱n ɔ. Dee kɔn dhil cɔl yɛ mandan, but thilɛ cäŋ mi ca lar i̱ ba moc kɛ cäŋ mi ba bi na pal kɛ jɛ, ba Kuoth pal kɛ cäŋ i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m piny. Ala cäŋ wa. No. Ram min kuäär wa mɛ ëë ci Yecu jɛ la̱r kɔn ɛ Cɛytan. Kɛ ɣöö kuäär wa mɛ cɛ rɔ dhil moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi nɛy ti ŋuan pen wä rɛy kän kä Kuɔth kɛ ca̱a̱pkɛ. Guɔ̱ɔ̱n ɛ pɛl Kuɔth kä pɛl nath ɛn ci Cɛytan ɛ ka̱m kɛ. Mi ca Abɛl näk kä ci Kuoth ɛ lar i̱ ŋot te tëkɛ. Amäni yɛn bä bia ŋot tëk yɛn cäŋ ca yɛ näk ɛ naath. Kuoth bɛ ɣɔw kɛn kɛ li̱eŋdiɛn kɛ ruacni Kuɔth. Ca kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi banɛ ri̱i̱t ɔ Kuoth. Ci Kuoth ɣɔw moc kɛ gua̱a̱th mi bäär kɛ ɣöö ci ko̱ri bi tuɔɔk. Ɛn täämɛ ci ko̱ri tuɔɔk. Thilɛ ram bikɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣɔw cɛ wä kä jiääk. Ɣɔw cɛ rɔ yar. Thilɛ mi gɔaa mi bi te thi̱n. Gua̱a̱th in banɛ rɔ kɔath thi̱n rɛy ni̱ni tin ŋot kɔn kɛn kɔn li̱w ɛn ni rɛy ŋäthkä Kuɔth kɛ Kuääran kä Kɛndan Yecu Kritho. Kä banɛ guɔ̱ɔ̱r min cɛ lar, kä banɛ liŋ ni min cɛ lar. Ci Kuoth ko̱ri ti diaal ti pin tuɔɔk. Min go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ bi nɛy diaal bikɛ liɛŋ kɛ min bi tuɔɔk. Cɛ bi mam ni nɛy diaal täämɛ ca ɣɔw ki thi Kuoth thi gɔw cop thi̱n. Nɛy ti tɔt kɛn ka̱n ni cop tɔ bi kɛn ruac Kuɔth liŋ kɛ radio ni kä bi kɛn liŋ kɛ media ni. Ruac Kuɔth cɛ go̱r bi kɔn liŋ run kiɛ muɔl kɛ kui̱ kɔn wä banɛ liw. Go̱r jɛ bi kɔn liŋ walɛ. Mi nhɔk yɛn nyiɛ maari kä dämaari. A ciöt Kuɔth gɔ̱a̱r kɛ nhiam kaandun kɛ tietdun kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ŋa̱th ni jɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. A biɛl pal kɛ mi gua̱c kɛ biɛl pal kɛ min ci wä wä rialikä i̱ bɛ Kuoth pal kɛ jɛ. Rial rɔɔkä kɛ wä bi wä kɛ biɛl Kuɔth a cia biɛl ran. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Rɛy li̱eŋdun kɛ gua̱a̱th tɔt a canɛ latdɛ kɛ tuk cäŋ lɔ̱ŋkä i̱ run kɛ guut cäŋ lɔ̱ŋkä run kɛ thiaŋ. Ɛn bi gua̱ndan ni Kuoth jɛ bo̱th kä bɛ yɛ poth kɛ li̱eŋdun kɛ ruaacni ti̱ti̱. Laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Ŋäcnɛ yɛ Kuäär ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Kä nhökdu thilɛ jɛ pek. Ci nɛy ti ji̱ dueer ti ci dee mi liɛc ci kä guɔ̱ɔ̱r kɛ Gatdu ni Yecu Kritho. Kɛ ɣöö bikɛ ben kä. Ɛn Kuäär moc kɔ kɛ Yiëë thuɔ̱kädu min gɔaa kɛ ɣöö bi rieet com kä ti gɔw ti̱ti̱. Bikɛ gua̱a̱th jek rɛy lo̱cnikɔ. Kä bakɛ cuɔ̱ŋ a bum rɛy gɔaa mɛ kɛ ɣöö bakɛ gua̱n jiäkni gök. Kɛ dup diaal, dup pɛli diaal tin go̱o̱rɛ kɛ ɣöö dee kɔ naŋ raar kɛ kɛ. Ɛn di bo̱th nɛɛku diaal tin liŋ, ɛmɛ nɛy ti bi wä liŋ tɔ pekni ɣɔaa diaal. Tin ci rialikä kɛ lua̱ŋ bum kädu. Käm nɛy liak Kuäär kä käm nɛy puɔ̱ny. Guil nɛy diaal in tekɛ juath nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Duëli wal ɛmɛni cieŋ. Kä naath in jath lo̱ckiɛn. Kuäär bumkɛ ɛ kä tiam kɛ nyin jeth kä lɔaac diaal. Kɛ lua̱ŋ bum kädu. Ci nɛy ka̱m liak Kuoth cak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiecni ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.